Helo pobl ifanc ledled Cymru! Billy Boncath yma. Ydach chi'n barod? Alla'n clywed chi! Ydach chi'n barod am Cân y Wyddor? Ah! Am afal! Oh yeah, afal! Ah! Am bananas! Banana! C! Am cwtsh! Am ch! Am chwrnu! D! Am dawnsio! Dawnsio! Dawnsio, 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 yeah! Cut! Paratowch am un arall. Be mae'r boi ma'n neud? Rob. Ie, be am bo hwnna? Dim, dim byd. Oedd e'n gret. Ie, yeah, ni un to. Oh, God. A wedyn tro ma, gall ti fod tymed bach mwy... Oh, bach mwy be? Dyw e ddim yn edrych fel bod ti'n hedfan. O, dwi ddim, nadi? Na? Na, yn edrych fel bod ti'n gorwedd ar bocs. Dwi yn gorwedd ar ben bocs. Wel ie, ond y gallet ti iwsio dy gorff bach. Sori, dych chi newydd werthu'r nonsens yma i Japan am ffortiwn. Pam ddim buddsoddi chydig o'r arian yna ar high wire? Ie. Ie, na meddwl beth ti fe. Oce. Barod am un arall? Na, dwi ddim yn barod. Dwi wedi bod yn gorwedd hwnna ers oriau, a wan dwi rili angen cachu. Cael rhywun i wneud panad i fi fyd, oce? Hi Mari, iawn. Ei, ga i ofyn cwestiwn i chdi? Mm -hmm. Chdi sy'n piso'n hwn dy hun, de, neu ti jyst yn cael rhywun arall i biso'n y te? Sorry, be? Dwi'n knackered. Yn cael peth ola dwi isio 'di panad sy'n blasu fatha bloda. O na, hold the work people. Dyw Robin ddim cweit yn hapus da'i baned. Ti moyn ystod lawr bach? O, oh, ti bo'n sarcastic, wyt? Alla i ofyn cwestiwn i ti, Robin? Dwi eisiau panad arall. Na. Pam bod ti ambell waith yn foi really neis, a wedyn y diwrnod ar ôl ni, ti'n absolute twat. O, oh, hei, hei, hei. Ti'n gwybod o'n sackable offence siarad efo seren o sioe fel wyt? Yw e? Yndi, ond... Os ti'n dod allan am ddrinc efo fi heno 'ma, de, nawn ni anghofio am y gwbl. Oce, na i weithio ti be. Os alli di bod yn berson neis am wythnos gyfan, yeah. falle ai mas am ddrinc y ti. Falle. Ie, yeah, oce, okay, hawdd. Wel, bydd rhaid ni ddechrau bore fory, yn bydd e? Pam? Achos nes i weld ti yn bod yn absolute twat gyda'r cyfarwyddwr newydd na, bore ma. Be'r llipryn llwyd na yn y cardigan. Cyfarwyddo mae o, ia? Ymrawd yw hwnna, Robin. Mae'n fwy iawn fi, dydi, sori. Na, dim ymrawd i fi. A ti'n sucker. Aha. O'n i'n cyfeilio i Gor Deiniolen. Cyfnod eitha rhyfedd a deud y lleia. Ond gan bod Jack yr arweinydd, oedd o'n arwain Côr Bethesda fyd. Right. A oedd Dafydd yn gadeirydd i glwb ieuenctid. Oh my god, ti'n boring. Sorry, wedes i na mas yn uchel. Do. Sorry. Mae'n iawn. Ffôn. Helo? Ei, Gwilym! Iawn, boi. Uh, be ti'n neud? Ti eisiau cyfarfod? Alla i ddim, sori. Um, dwi'n nghanol... Uh... Dim byd. Wela i di munud. Hei, ti'n meddwl bydd pobl yn sylwi? Be, bo chdi'n edrych fel Superman? Oedd yr cyfarwyddwr newydd yn aros amdana i yn y green room, eisiau debrief y dillad fi na, so... O, ei, e, uh, mae Mared wedi cytuno ddod allan am ddrink efo fi. Cwbl sy'n rhaid fi wneud ydy peidio bod yn dwat am wsos. Dipyn o her i chdi. Dyna gyd sgyn ti ddeud. Dwi bod yn trio mynd allan efo hon ers wsnosa, Gwilym. Sgyn ti'm byd positif i ddeud ynglyn â'r peth? Ti'n gwybod be mae cwnsler fi wastad yn ddeud? Bydda'n ddiolchgar o be sgyn ti. Mi oedd gen ti gariad lyfli. Ond nes di ddympio hi am ddim rheswm. Sbia arna fi, wel. Sgynna i neb. Dwi wedi colli'n ngwraig, di colli'n swydd. Ges i lythyr twrna gyn Caroline dynod o blaen, yn deud bod fi mond yn cael gweld y plant trwy supervised visit. Oce, allai'm siarad fo chdi pryd ti fel hyn, oce? Ti'n really boring. Di hell. Mae'n syrfio cwrw fan hyn. Dylia ni ddim, na. Na, fedra ni ddim, Robin. Mae, mae o wrong. Hannar bach? Wel, welis ti na do? Mae pawb eisiau selfie fi, dwi mor famous yn hwn. Mae pobl yn lyfio fi. Dwi'n lyfio chdi, Robin. Dim ond 4G yn byd fel 'na. Mae'n fwy yn hynna. Ella bod o mewn 4G, dwi'n siŵr iawn. Billy Boncath. Mae o'n fwy o goc oen yn y cnawd hyd yn oed. A mae o'n drewi hefyd. Hashtag golcha dy wisg. Y tair hogan ar y dance floor di na. Mae di cael ei rannu 35 o weithiau. Dwi eisiau ni gael gair efo nhw, oce? Ei na! Ei, ti di galw wrth Mared bod chdi'n mynd i fod yn dwat. Dwi ddim yn mynd i fod yn dwat, dwi jyst yn mynd i ofyn nhw'n neis. Dynnu'r flipping llun a lawr. Dwi'n nabod chdi. Deud bod fi'n drewi. Ti'n neud bod gwirion. Be di'r gweitha all ddigwydd? It'll remain dry this afternoon with plenty of sunshine, although the sunshine may turn a little hazy at times. Further sunshine this evening. Overnight, it'll stay dry for long, clear spells. That is so bad. Have you seen that? Everyone's seen that. Are you ready, yeah? Yeah, you ready? Oh, sorry, yeah. One sec. Yeah, okay. Okay. Well, we're still yet to hear from actor Robin Kellen this morning, but we are joined by Children's Content Commissioner Rod Evans. So, Rod, what do you make of all of this? Obviously, this is outrageous behaviour. And the public can be assured that we will be taking swift action. At the end of the day, the behaviour of this one idiot has disturbed an entire nation's children, including my own kids, who came up to me this morning and said, Daddy, Daddy, why did Billy do that, Daddy? And I genuinely didn't know what to tell them. Okay. Well, more on that story later. We're off to Matthew in Port Talbot now, where a man has barricaded himself inside the steelworks engine room. It's been 4 days since steelworker Gary Jones barricaded himself in the room. He says he's concerned about the gender pay gap and lack of opportunities for women within the steel industry. Ar adegad os bosib. Dosbarth history! Ti wedi gweld y fideo? Dyw'r boi byth weithio eto. Mae o'n disgusting. O, wyrach fod ganddo fo problema, Caryl. Ydy o'n deg fod ni'n ei barnu fo fel hyn heb glywed? Ti'n neud? Mae yna rhywun o'r papur newydd yn drws yn gofyn amdana chdi. Ma nhw eisiau gofyn cwestiynau i chdi. O, oce, wel. Be ti di neud, Robin? Dwi'n mynd i neud byd, pam? Robin Celyn bore Robin ma, Celyn. yr actor Oh my sy'n God, chwarae fi Billy dwi'n. Boncath. Da ni gyd wedi gweld yr fideo. Ti ar y ffwcin radio, fyd! Bod cymeriad mor... Mae rhaid bod chdi wedi gwneud rhywbeth, do! Na fo! Ffiaidd. Wel, y Oh, newyddion bollocks. diweddara ydy Oh, bod nhw wedi bollocks. canslo'r sioe ar unwaith. Sy'n golygu byddwn ni'n anhebygol Oh my o God! Eh! eto. Trist iawn. Pam? Oh my... Ah. Mae di canu na chdi, met. Billy Boncath yma. Ydach chi'n barod? Alla Oh, no. glwad chi! Ydach chi'n barod am Oh, gael y Robin. wyddor? Oh, ti f***ing a**ol, y f***ing yn i fyny. Big! Ti'n f***ing ffôn yma! Reit, be di passcode? Smasho'r f***ing ffôn yma ar y f***ing wal. Ti f***ing Chwrni? Dickhead! Yeah? Upload hwnna, ta, dickhead! Dawnsio, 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 yeah! Dwi'n fucked. Dwi'n fucked! Idiot! Idiot gwirion! Oz. O. Dwi'n mynd i chwdu. Dwi'n mynd i chwdu.